Асхыс аймандағы шоғар хасқысалының шетіғыз командазы 2005 жылдан сығара Хакасияның пасте Тексі Россия сенінді ипшілер футболын жамарғыларды аралызып, шалтырама шеңіздерге шидіп, прайшер соқжылары біздің поғдар қызып ұлша. Шаяшы тренерлері Евгений Филиппович Мамышев, кішік спортсменарны аймық сенді ертіртшеткан олуқ арғамөрелерді түрімін аралыстырша. Пойырткан шайғыды базуқлы нашыл алған шетіғіз команданың аралысшыларына топсы күрді Тексі Россия сеніндегі туп мезбік Марығда аралысырға үліс түскен. Андық ұлық Марығларға сығып аларға ойлы немес. Бұрынатта район сенінді ұстыпала керек, аның республика сенінді ұстыпала керек, аның Сибирь сенінді ұстыпала керек, аның зары уже финал болшы бұл сырынбайның. Біз ол этаптырды көмесінің пара ертіп алға біз. Ше сезінтіңіз анды болбан, сетіктіңіз болған ақша керенді, қаде андар шетіп оларға. Вот, әнің мен арғызымға сұғдыратқан ағыбан министерство спорта зар, ағыбан зар, арғызым жоқтан. Сен позығының тұзуғына түше неме құратпа, мен пірше ақша шоғыл, текелі жүршіл әзің, сен түше спонсордыр үлтілі. Аның үшін мен анды жүрбен, күйін Абрек Василевичке барам. Абрек Василевич, үрде сағын мен неме шаратқан сызырға ақшаның прай мағыт болар ден, кемненіңер. Вот, ну, хади ол шуқтан прай еде келісіп барған. Ну, поездың түші сырге парығы өр болар. Неделі андар, неделі пері, балар майғарлар аны үшін түші сразу пақлы күр самолеттардың сумазын мегі шуқ жезін деді. Ну, прай еде келісіп барған. Узарының алғыс болсын Абрек Васильевичке, спонсор Алтаферген, Асанай Владимир Сергеевич, Аскес Автотрансы мен прайзы Хадыпске Пулсфергенер болшы ұрықтан деген. Кішік спортсменар ұлық Марығда аралызар шапсы хабырны естіп, болғын ала ұлық шорық асығырын шидікпен сақтып, темніңіз апарғанар. Бізге Евгений Филиппович звонит болған жемге. Аның шоқтан Сочи парағы, унирғы, футбол. А мен лагер зарпарағы хынғым. Аның хажын аны істіп алғанда, мен тем, мен лагер зарпарбасы, мен футбол өнергіп барым. Аның кемнің көз көместің, тренировкаға шүргім. Кейфлі пүш көрген, кем хайди өнеп, че кем старайцы, кем просто шүрте. Ну, аның кем старайцы, ол оларны команды зар алған, ну, мен өрінгім, што футбол өнім, соревнованы неға рам. Мен, ну, күстінгім, ну, каждый день, ну, футбол шүрегі өнеға. Өнеға, ну, пасами, приемы едігі, мен правый полузащитник. Тренировкалар за шүрегім, кемінің команды динамам. Полузащитник. Дитин тинин аш парай кюнерде пусты марга тинин тренироваться улгас. Жем шухтун хан меге хади анда унирга, но магат. Хасашахтар уга ашахшарахтар пирси-пирси суанан кюнгналиранан улысканар. Пусвер хаскистын ахбанзар машиналах парагас. Одыргас мен еще, ну, не верила, что паспорща сиди Сочи зер. Анын ахбан зар келганда аэропорта сахта в самолет. Анын регистрация полган. Анын хажан регистрироваться полганда пыс автобус сар одырсхас, андар самолет ха шитра. Минын хада икы хызы жахринда одырганар. И пырхы зажа хажен взлетать пылғанды ақтан. Пысаны хуларын тут хавс, что пылақты ван. Бүді хажен өтшесің, бүді күтшесің алтынза көрзіп базың айлы ақтыншы. Ақтам. Вот бастағызын хурғыстығын алған. Мен еще кезінік хринды одырғым, анан кергім хади взлетать пылғанды туралар. Шыршаяны кергім, суғылар хайди ақшалар, сілік пылғын. Ана... А сен пастағызыны самолет ұғыш қозын? Да, пастағызынла. Анан күйдіргіпс, анан пылытырлы кергчалар. Шыр керін менже, ах пылытыр хар шилі кергча. А хорғыстық болбан ма? Мен хатқырғам. Андай самолетті мағат азырып шалыр.
Анам тюр час парганда майхстах фулган пардени майдар кашогул узирках инминджес. Анда подарок тарсиланар кюрганда анда вазлы фломастерлар браслеттар фулганар. Анам Москвада удырсхас. Анам Сочи зэр параха керек болган. Пысахта, самолеты, анда шиженема пысхада авылғыз ебдің сығары. Москвада пранима арлық піске Евгений Филипповичтен. Анынг фразы одырсхас и фразы хадам шишевс. Мағыт олған. Фрай нархас мағыт, фразы мағыт шоқты шахады. Сочи келгенде, анда айрап, тоже подарок тарфулганар, и кузяс, фус, анда хажан одарганда самолетта, анда шарил фулган мультик таркюрерга, сарын трейстерга, фус мультик таркюргас, аннан хажан Сочи да фулгас, фус кюршев спрайнима хаги анда, аннан кюршес анда пальма исе. Анан аны фотографировать пулгас матап. Анан ласточка по электричку да шургас. Козылар толдыра. Турше фыр азахтан турше. Сталкаца пулшелар. Презы майх парихас матап. Анан вокзалда фасты встретили. Автобус келеган. Анан пустыл апарган гостиницы зар. Анан харазын анды керек булган пранима шарша. Анан хажан келгенде Евгений Филиппович регистрируется парсхан арпус отшас. Анан пусты азранар блинчик тардан. Чай булган, тадлых булган. Анан пус прайзу узирхах инчабыз. Анан Скет янер душ парерга, пыс паргас, душ та магат полган, изык сох полган, а нам комната зар паргас, анда ике комната полган, пар комната шун полган, анда алты кровать полган двухъярусный, и пар кровать, пар комната полган, анда тюрт кровать тар полганер. Пас самый кшижик сыр да мин пылгам. Анан пыскетянар пыс завтрак хапарас ба алай шох. Анан пыс завтрак хапаргас. Анан паргас полезар. Анда 10-15 минут керек парага пылган. Фонтан анан кергас. Анан анда открытие пылган. Анан открытие сонын пыс пасағы ойын болған Екатеринбургтың. Россияның аймақ болғынарының 12 имні күсті командалары Олығмарыға шилыс ғанар. Жерсоқ жаларыбыз пастағы ойының сығары шимыс үшін қазыр қарбасы апарғанар. Болғына ойын сейдік барған. Еде кез барған, біз қадедегі келгіз 12 жас тұзына пысың шасын көрсі түркчас болған ештің. Вот, енімен қызықтыр қаразында мағыт Узуан ғачуи болғанар. Анын пысын парат открытия болған, он жаста. И парат соның пысын ойын болған. Хади жерге. Жүребеден идёх, кемес піске оң болген залған. Хади келіс берген піс, бұл турнирдің чемпионын ойнап тұрды. Ең бастағы ойын. Иди бұл форған, что мағат үзілбен жүрхтан келіп, климатқа амда акклиматизируется полбин уин арварган. Хозяйство температура лара кюдерл фундаминум прогазяхта паза махшет температура за 100 градусов хочет пристрибузным. Палар на солнечный удар харн пес бандан рабовс. Не мен солнечный удар лубазан. Анда ундай там уинев пске налесит холми уинев суд солс. И ледом анда ходить еген. Орста шуса за важный уин мутрус. Вот, иди кильсферган, жеребьевка. Хазашехтар нинче паркустерин ойынға салып, шиңісті қолға кирерге харасханар. Изык болған, матап майхас, кен иди шарше, ой, сағынғы сильперас, пуизыгда. Матап кистандыгас, пуизыгда турарға,
азахтарым кей шеп, кей. Но анда хотя бы 5 минут перганар отдых сухи завалар план приним пыр тайм от минуту и нас. И пыр игра, пыр сейчас получается у нас. Сухи зархакилган. А завтра все по дезиге. Вот. Она. Пазахше. Мекий холм полган. Язык антех полган. Солнечный удар полбарган. Она пертаем и нам, банан, и кинчатаем и на бам, ну, холм полган. Майх стал полган. Язык. Шукс фулвижесен. Кис шоғыл унергі керек, праймяч теплазырға керек, ну, па спирергі керек. Пуски прайсы күстін қаз, анды вороты сар чіп көз. Мен андық ойнарды еш онды ойналам. Бұрхым хади ол андық командалар, анды шуынар, олар күстігілер боларлар. Но все-таки ходить керек не мог в Пасха. Меги щитпен, наверное, приходи техника ларом щитпен. Унирга керек, ну, до конца керек унирга. Врай юзун нандар саларга. Унирга, унирга и все. Ой, нынглас, ара сахнарга керек. Немес рырге харық болпырған, шеңізшелер санында болпырыға? Ну, климат, командалар күстік болғанар. Олар мағат ойнапшылар, күстіншілер, шүкшелер табырық. Командалардың күстік болған Екатеринбург, Новгород, но біз тоже шақсы ойнас. Пас бістің мағат ойнапшыз, пас мағат ұнархыз ойнапшыз, ақты венчіз. Мага павамтен на игру, как на последний бой, керек. Сын проблема пурвулган. Нереализация моментов. Проид бы сейчас, мне кир идти бы зага. Алши волноваться был вседар. Кумес сабарах идти вседар. Кир бувин галшедар. Вот ан залышит пен пуске бди неме. Мес фактор кир идти в ал на сагарга. Вот ан засит сестер булган. А сонан бди гурган да неме. Уйна да команда булган. Сонан уйна маза пс. Ну, кем бы дар ходи был, но у лорда тягните, у него отпалочек спуста у лорда. Мин видео лор кюргам пасха регионер доходи у нанар паллар, поди кюрган да пльдерган пс у лорда хуже не с, иди подкрещеткан. Но зенис пулган и с их стыгурного сказала, зенис пулван у за мин хажанда ходи тирга, нема. Мандык рых, рыха палыр да фар башықсым. Аны ситуация болған менің. Прежде ұтпал шазың бөде, акюршезың команда темден емес, апараға смысл жоғыл. Мен хажанда афармен жоғыл. Хажан әзен спыр, анды да хафчым и апаршым. Вот. Ну, идея бас полфорған, что пысын бадруфы да икі күсті команда полфорған, пысылар да исполбапсы. А паса оңдай болғамызды, пысанда полфорғамызды, или пыйхи команды презы, Бұған мұзы тігді піс, сексті ғорынға лазмарыс болған сұғыбалжан. Тренерлері Евгений Филиппович, тұзылық шөптар пиріп, шеңізге көстіп тұрған. Бұда бұл Московск облысың, әде ойнанды, Москвадағылы, ойнапшалар мағат, жевшелер, пісінің оқ, ұрттық. Аны мез ақшым, қади бұл післарды әде қызы пас, құтпол бас. А бұрысы неме, пісіңнер, әде де, неме, мержен арық еді ойнанар. Болған моменті құрбыз, немеді тұрбықтанып, бізде, ну, қаде жерге, пілгендер немен өшілі нөшілі. Мен оларды ойын алынды прайзын шоқтам, абаларыны прайзы үшім таншым. Вот, абалары прайзы бұшы спортсменер, и борецтер, футболистер, хоккеистер. И аны үшін, иди шоқта сан сонды, сұрт үшін сағынғар, сұр немес, а сағын абаларын болыға сықшы. А болған балы пузын албасын еңірті сақшынсы, ең күстік. Аны балылар түші, седі қарық болса, еде сақсыға кіріп, күс қайданды күркілші түші. Еде пілдірген түші, піс, мен сағылғым шықты, мен папазым. Вот, еде бұл, еде піс, вот, андығын астроидын сұқ, мен сақшын маңын үшін ұқпылғыз бұл орды. А бұл десетік болышы. Ну, анды,
или псын алхады, или Московская область, да. Условия, брай. Пасха команда на шутасхам, улар на праздном, шун спортзал, улух. Ну, сил шутасхам, с кем ходи тренируется, кем ходи вообще. Улар сил туза. Тасхара на шилар, хсхазн, спортзал на шилар. Она меньше, беди, меньше, минных шаром жил, чем, ну, да, хоккейная головка, пыс, у нас катанием на льду, чем занимаемся. У Рухщедра, а один команда на чем не больше, чем на пивсинга сорга. Ну, иди килисет, чем отпуск, да, еще раз, ну, не килисет, чем пойди немец у Рухщедра. Она мне тоже пойди сах, чем манды круглогодичный тренировка полгон муза, возможно, слуга муза, спортзал, луга муза. Конечно, результат совсем басховался. Прай у них и команда болган, и у них и команда Шарлганар, и подруппага, алтлар команда. Вот пысын подруппа да болган Екатеринбург болган, Нижний Новгород болган, город Ухта, Республика Коми, болган Краснодарский край, Краснодардан команда болган, Калугана команда болган, да. Вот и пыс болгапс. И пысын жребий хустера Келесфрагнеди, икі инкусту команда пысын подрупп да ухтурганар. Ушатки, город Нижегородская область. Улар ниже жил мини-футбол именно тексты России, Марлар Парилар. И по Екатеринбург. Улар удрудюдерлы бы дебучилар. И пыскан подруха Крфельганар. И пыскан на летом сит хвоган. Мадык сейхты горнага сагболар, шын пыскан подруха да икэнди урна лагер хвоган. Пасага икэнди. И вот улар пыскан пербин залганар. Юрар сагболарга. Пыс Нижний Новгород там уйнавс. Икэнди уйн. У Шатки Нижегородской области. Хозяйтор магат на своих сханер пасага тайм да псулора центр тогда их так и берет. Сами хза пас, но проблема была форган. Ходит волноваться был тифсинг не мелорды, волноваться а завтра тух тиф убин за сханер. И псулорды пасага тайм дох нинде нинде мне спек кирф от пола герах логов. Вот, а их не тайм да зиге майхлафар утрпсус псулорган. Идет по форган. Вот, и пыс пасхаларнанын ут үзінші орынға тұр, сұқас подруфады. Екінші подруфады командалар көмес қадетерге неме, қадетерге, пысын подруфаны хренді орыстызы слабый ярық болғынар. Момент болған. И анды пасақ орынға тұр, сұқан Воронежның команды, екінші орынға Абхазияның келген команда тұрғысқан, өзен орынға тұрғысқан Московская областың командасы. Ол Московская областың командасы Немцовада, пастағы орында парған, и қалған жоу енді қайдеділі болып, мұнды түгінді мағат өнемешін командаға ұтты тұрғысқанар. Немес албен заладан қайде болғанар, өзен орында кіргенар. Ол күсті команда. Айы неме, пейзінде алтыншы орында олардан дұйнар. Пасаға таймында едіктен маттыф, ойнып қыс, кері болғыс пұсыларға. Екінші таймында ойын бұл етен арқы барған, және пұсыларды ұқтылғыс. Вот, и еді піз, пізінде ойынға тұрсығыс, бұл барғыларды. Онды тұлбас тоғасығылар болғанар паса, олар постаранаң, ша спортсменкаларының танызы болғанар. Біз танызы олғас Ярославтың команды. Олар пыстың қады матап, ну, шоқтыз қыныр. Біз оларды хакасылыңғы үйгіреткіз. Олар, ну, шоқтың қыныр. Сарны азырға, үйгіретсіларға, хайи, үйзен азырға. Аның біз олар үйгіреткіз, қатқырға солардың қады. Прияхажан тут схас, иди. Анан, ну, ханых полган олардын хады шортерга. Олар пыс шортенче ташты шортас, и олар пыстын хады шортаннар. Ну, соседтар полгас. Пыстын комнатынын балконын хары талай көрінген. Кызышықтарның шорқсуының шарықлы сағыстар халқанар. Хары талай да кергес, медузаларын кергес. Анан еще анда батутар пулганар, ну, анда ахша керек пулган платить. И пыс пыр хатап, ну, платить пыс хас, и анда пулгас, и ты из шаст. Анда сух аптары, ну, туз паранда. Ну, анда сияки мимо горкала, хайдан каталинарга керек. Хынық болған сайты игран қосыдарға. Аның под водой шүскас хынық болған. Сені немі қайқатқан? Олимпийский вышка өті. Ну, олимпийский факел. Сочи паркты. Да.
А Сочи парк ты не имеет козер? Катальный раз аттракционер, да. Позвон. Дельфина везде раз. Кинеме караган. Анда морской котик фулган. Анда пискан представление. Анда, ну, сар танцевать фулган. Писят салган. Сухдашискан анда. Мячик тардангуйнан. Анан гешпинар фулганар анда. Ну, тоже махат. Анда мячик тардангуйнашеллар. Анан круг тартпешеллар, лараны тучеллар. Анан анда улар еще картина хостен, ну, хостен краскалар. Да. Анан аны продавать фулганар. И Москва-дагы кызы үз мұңын, ну, үз мұңға авылған бұл картинаны. Пыс қыдықас авылғы, только пыстың ақша пылғанынды. Ну, педихы нұх пылған. Хади күйістікінір, дельфиннір, атқанар мен пастақы зынла оларды педе жывай күргам. Қынғыпсыну на американский горки паркелігі. Ну, анда очередь, ну, пылған, күйіп қызы пылған, ну, сақтапс. Анын уже, ну, катайын қапс. Анда хынық пылған. Ну, не мам. Как бы первый раз, ну, на американских горках пылған. Күмес пылған горстық. Ну, так, ну, хынық пылған. Мечтала, ну. В американских горках, катались много. Тогда ходил, вход платный был фурше, а снизу не мог тебя занять, честно, хоть чешхотов, катались чешхотов, дельфинарий закрыл, дельфинарий, вот, а не мог его. И керек дворец стормил, на махтах лук, вот, на махтах юшизм, вот. И он дох кызлар наряженно юшилер в рай, как на махтах лук. Ну, мега девул, и леда, шурек, я кыш, юрный сагалган, хазахтарга, а на охтанг алган был высот в сахчан. Но не мы не уруктурган, когда гурган да, ходил хух сух хозяк торгован. А мы по американцы горка ларга сар нас хвеста мандару. Тимир горск не мало. При шибра где таш так было ранда пюз пюзи у горка ларда. Юр там пудит пюз, а нам пудя лёгким шелар. А мы то ходи вообще лар мина хершалар. Я чем не знаю, почему я вас уводил. А это детский горка, когда выдрывал. Когда я маркерган салат усхорал мандал детский горка ларда. Я чем хрустам, чем кизны Аллах шезер курсы. Вот, но прежде хурх посмотрели. Кишек спортсмен арге улух сыйық болған Москвада хайхыстық жерлерні көріп аларға көп неме біліп алғанар, олаңайлы шорық болғанын прайсы танықтанар. Красный площадьті болғас. Қайтығдыр ол? Икеары, Кремль анды болған. Еще хады Ленин, еще анда кергас, қызыл тұраны кергас. Аннан концерт кергас, ВДВ хади сарнанар. Анда кшишек палалар, сарноше иди мағат. Аннан сұрғыз оларды. Аннан Москва сұғзар парғыз кюрага. Анда карабайлар, ну, плавать болғанар. Сұрынғыз анда. Анда, анан парғыз метро зары. Ну, пыс метро да катайлынғыз, вообще. Фастағызын ла метро да катайлынғыз. Анан Евгений Филиппович пысты сұрған хади метро да паршес. Үгіраткан хади метроларды керек шүрерігі. Анда карты хады керегі керек. Үрністі тұс болған. Палалар Хараталды кюрулғанар, пляжта сумылғанар, Тусханжа, курортный город кюрулғанар, андағы шықтасы кюрулғанар, андағы иледі үйкерек, музыкаға ойнап шыққан сүйті музыка, шелей фонтаннар кюрулғанар, карабелер кюрулғанар. Москвада Красный площадьта кюрулғанар қазақтар. Анда день, неме болған, день ВДВ, хустар, концерт болған анда, анда нана группа анда болған, ну, хайбре знаменитый артистарды кюрулғасы анда. Ну, мен санапшам, менде қазақтарда пранимек тұсфорғыз, климатқа тұсфорғыз, талыға тұсфорғыз, сол немеге паркқа, Москваға, самолетқа тұсқымны келгіз. Үкірін жерлеріні әзістік чейдігілерге апаршытқан тренерге Евгений Филипповичке, база команданың ұстық жазына Саян Ивановна Мамышава ұлуғалғыз шетірірге керек. Алғыз, ну,
Саян Иванова, Евгений Шлипович, что стал фаркельган, город сарушун, что стыди тренировать полган. Евгений Филиппович тен Алнанзар Пёганера прай спорт нам полголостыг. Спорт киренан айгызары анын ханын даноза. Анды кызызым, мен абу мандығы холган, мен паска жерде езі жоқтыншам. Мега мандала, хадилер болза и пола урында. Хайды мен тренер болшам. Пюс қайдарды парыға бені сақса да жоғал, андығы неме жоғал, мен шықта созы зақшым, хасқыл олза, пус шерімді, и пус паларым, үскір, боқ тойқысы, айғасы тұғынырға, андығы сақсы олша. Мына команда, тік жылдың зағары көмесін, олардың айғасы баса мен, нам пазы салбысым, деге. Но олардың алтында команда түзелер оқ, түстелер оқ, бұл жыл школада бүде олфорған, неме, пала жақтар көф, но олығасы көмес ашырғасын, қыз жақтар көф. Ехидя команда гаджидер, еще булар новых. А вот улогастар, пимес улогастар. А ну еще на улогастар на роли айгасем, пожил по улогастар на года пимский дегачить как. Минем и кому брежал дать тюрен улогастар, пожил мини футбол там республика на футбол гапс, хазал жаз даже гапс. А ну так пимес он был винда он урн не мяс, и сихты урн гасарган. А ну да учат халганде секундлар да кирдерскас. Тегіне ойнап шығыс бір команданың, едексе пизінде, алтынжы орынға ойнап пизінде болып барғыс. Но алдың зары мен қадығы пегіндер, на үшеткен поколение, пұсқа класс ағылар, нала школа кешкен палылардың, оларды екіже группа шет тартпал, олардағы конкретно айғыз, иптігеді үскір парызар оларды. Евгений Филиппович Мамышев оға алық шүріқті кізі, посчетна наңар сағызырап, прай күзін шитеріні, үгірін жілеріні қазық шүртасға тартып, әзістігі шидігілерге апаршы. Олық тоғыз апарып, пасқаларына көздім болып, шақсы кейбірілеріні төлтің-төлке пері подыршы.